Belai belai kena hambai tini salka studio fai malai faikya oro khoroksa chakrazik sini agini legend singer belai kena sara Tripura hasteo bini kaisa mung o khapani toksa oro samung belai kena tau bahino bukhawo kaleijak sikla sikli rong ya bukhawo sini madam no sangna musungo nung tini oro tamni bagai faimani Hambai pula no hambai marwa kaya mazang na nyoba kaya aro kasap petri song resam na pamini resam da ani resam hano lobi tini kaisa oro patriotic song samna ni phalebani sini buskango tongo sini takuk jodon sinuo salka studio ni malik music director takuk Milton hingke ang tai thang sa sangna musungman hingke sini sikla sikli rok ojorao sini sikla sikli rok ni thinang nung khoroksa artist chungai tabuk nung boma haima tong tabung no jara to jani sak wan sok man bisingota bisela hamyano tabuk sarai kam kaham balai ke pori nai bokrok kaham amtre bo hamya phasing thang tongman bagai belai kha thei tongo ojarawo abo sikla bodolo tam klayabo bork sai manchine taman mokolokhe belai ke kha kamani kogro tabu sare ro tei ne bobo hai abo eko mane amani hamya drugs marok sakano yang pori marok komi thangbai bile pora ro ko bisi hamyang thango ke buma phasangbo belai ke tension nangjago asare ro tei haken chini o chini thinang komori tong haing tonguta nge nang oma hai resamoro no tui resamna rok kuno wanda wansuk sikla sikli rok no tui je borona awareness rana rok ni bagai ni bakhaw tam wansuk wansuk tongbo am hake resap la yana am hake lele resap ya komte no tang resam ro musung mohon tong tei bela bela ke hambai sini music director takuk Milton norokok thaya sangna musungo abo ka hai tabuk to nung to nini studio to kabangma borok rok phayo thango phayo kabangma recording rok bongui tong nung tabuk o jorao sini Tripura sarok ni je sikla sikli samung musamung tui tongnai tai sini out je tongnai rok bo mane সমগ্র sini Tripura sarok ni je sikla sikli rok bomo hai situation busu jorate sini thinang kujuk sagao kasaidia tong nang bomo hai nung busuk jorate nini mokolo tamo nu khorsa artist hisabe I jorao hambai abo belai khe nang mani sungmu tabukni o jorao tamni hingkangte tabukni je situation nukjak tongmani abong khasini sikla rokno tuyui tatai kaisa kok abo serai keno abo sung nugui bo tongo chini tabuk sikla rokni bisingo belai kheno lama sitrao khe himani sung nukjagui tongo especially abongkha drugs ni je kundulo ksamani aro drugs ni kundulo ksanai rok aro ni kifili mannani lama sung nugyano nukugo angke aborokni no bahaike sung taisa kifili tubui mannai aborok no sung wansuknani nango belai khe jara o drugs ni kundulo ksanai borok no sung joli bui borok no sung hamia hnoi borok a jagani kifili phai mannai de abo kaisa question bo khawa asayo ani borok no tamkhe aro ni lamani tubui phai manai kifili bini je agini langmao abo se belai khe nangkukmani yapri ngnai hni ang kha khayo tei kaisa angkhe sung sikla rokni tei kubuni sikla rokni bukhak sanani thangka angkhe chin Tripura hasteo tabuk belai development ni bukhak no akukjak nukjagui tongo tamni hingka angkhe chini Tripura sarokni musical trade o specially belai khe borokni skill belai kaham phia borok music trade do skill kaham phano borokno appropriate guide khlainai grini bagui borokni kwbangma rwngmari o kwbangma kebeng mung nukjagui tongo
আবরকনো গভর্নমেন্টনি তরফ থেকে বা जों প্রাইভেট এনজিওনি তরফ থেকে বা जों যারা ও জায়গাও আর্টিস্টনি এসোসিয়েশন হনি তংনাই তমুং ও ইয়াপরিনো जों সেখাংখে বরংনো ভাইকে বংনি স্কিল ন ডেভেলপ খালাই মাননাই খাখাयो আগামী দিন বা ফিউচার বরক তেবক হামকে বরক বরংনি যে ট্যালেন্ট ন বরক ফুনুগুই মাননানি কাইসা প্ল্যাটফর্ম মানাन হनै आं खाखायो आबोनि बिसिंति गोबांमा सिगला सिगलि रंनि जे देरामुं लामाओ हाबै तंमानि आबोनि हयतोबो जों किसा साले जों याकाति नानि जों सेबमानान हनै खाखायो आं गताय काइसा आंके चिनि तिब्रा सारकनि बिसिङो एजुकेशननि पार्सेन्टेज तो जों गाहाम नुगुइन दं हाइफानो फिया एजुकेशन बाय सिमि जों आसुगलाय तंलाय मा बाय ओंया चिनि जे जनरल एजुकेशन न जों बेलायके प्रेफारेन्स रु आबुनि लगी जों टेक्निकल एजुकेशन नि दरकार विशेष खलायै चिनि हाबो जों जे सिगला रकनि थानि नुग माने आबंखा जे मेकानिजम नि ट्रेड बेलायके जों किसा ओ मेकानिजम न जों बेलायके यागो तुबनानि नांगौ ताबुगनि अ जे ग्लोबल वर्ल्ड मेकानिजम बेलाय इम्पोर्टेंट कारण तांगै हंकांके मैक्सिमाम न ताबुक जों इलेक्ट्रॉनिक्स बाय मां जों इनवॉल्व बं थांबाय था इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया नि जुगो इलेक्ट्रॉनिक्स बायके जों जदि जों निजिनो ओ मेकानिजम नि डेवलपमेंट न जों तुबुय मांके सिगला रं थानि तुनिरि मानै खांखे जों जे चिनि जों जे इनकाम सोर्स खलायनानि एबा जों चिनि जे स्किल न ताइबो जों एक्सपोज खलायमानानि जे लामा आ लामा न जों मानान हनै आं खाखायो हंखेले चिनि दफा जों अ क्वेश्चन खलायनानि नाया जों डिप्राइबिंगै दंगो एबा जों उसुलै दं हनै कारण तामनि हंखे जेकुनु दफा बो कुचुक साका कानानि थांखांके जनरल एजुकेशन बाय सिमि बो कायमाया बिनि थानि इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट नि बेलाके इम्पोर्टेंट पॉलिटिक्स बाय सिमि जों sufficient ya nono sona mo sungmani ke ni noro to tabu sini tibra haste to ka umar samnai to go masanai to he diba kabang ma artist rok to go artist rok bo position eba bo situation to ni mo kolo nung tamnu well artist rok kaham no tabu position je agini je ratio tong mani sini rsamungni je hafar tabu जों नायनाय खांके त्रिपुरानि যারা মিউজিক লাইনও তংনাই রক তাবুক স্পেশালি ইয়ং জেনারেশন হনি মানো বরক ও মিউজিক ন ডিপেন্ড খালাইন 60 to 70% আর্টিস্ট রক মিউজিক ডিপেন্ডেন্ট বিনি ফ্যামিলি বা বিনি সোর্স অফ ইনকাম ওই তং আবো বেলাইকে কাহাম কক ফিয়া বনতে বো গ্রোথ খালাই তালাংনানি আবো সিসিनो जों नाहारनानि चिनि दरकार बा जों सापोर्ट खालायनानि दरकार एज ए ऑडियंस बा एज ए पब्लिक एज ए व्यूअर्स हिसाबै nin bukhaw bahai ma tong sini artist rok ke buskang ni sal logo atebe achieve khlaima nai mano artist ngai no bini langma no bo rang thong ni karak yapri romi da mano aw abule ang poito khayo tamni hingkhangke ang sak bo o lamao himani balukha ang bo ni near about 25 years rok kai thanga o lamao ang nijibo sak o music trade no ang tongo obonani source of income ebong obonani nini profession bo okay abo hai ani logite bo kabang ma tabo o music trade no source of income sanamnai ang nugo 60 to 70% ani mokol buskango ba ang bai gdali tongoi samung khlai tongnai ang nugui tongo just जों tabuk nango borokno kaisa platform sanamai rnani o platform sanamjak thangmani yagulo kha khayo jotono जों wananani tonglak aw ngake nini mokolo ke dong nugo sini tripura hastani artist rok bo kaham situation eba ke position on tongo nung bahai busuk bomahai nung maso ba talo kai busuk samung rong nini studio ni ongori tong ongkori tongo tabuk to lockdown ni bagui kisa जों samung rok tang mani asuk kahamke tamni ke communication thang phai rok
लाइसु थानी रगो केबें मुं फायो पुलिस रगनि फिरि मुं रग फायो ताइसे जों सोशल डिस्टेंस बो मेंटेन मा खायोबा खायना बो नांनाय अफ पेंडेमिक टाइमाव हाइबानो तालो 15टा 20टा नि मतो तो अंखरि तंग तंग रसा मुं रग ओके चाइतुगुइ तंग तंग ता आगिन हाइदा ताइसा किफिलि तुबुइमान आगि तो 40-50 टा रग अंखर मासो ताबु busuk jani sung khlaimano na taibo da komi thangno saimaya ta kaham no 15টা বা 10টা অংঘর পানো খারাপিয়া অমহাই অ কোভিড ni jorao bo engke paithak sengmung oto nini je wansuk mung abo engke nung kheto sini sikla sikli rok sini haste tripurani sikla sikli rok especially je sapung resapnai masanai ba omahai technical section jara khlai tongnai je video album ba film amahai ro je khlai tongnai je future of future mo je thinang sini je mukumu hukumuni thinang busuk jorati sung sano ba sung sanai nini busuk jorati poito krak ma tam message ranai na ang ani poito belai no krak no honi mano ang tangai hengke ang nugui phaimani je ang chengfuru ni simi tabuk sak jora je nukmani sung chini jorao je ungmani no tabuk no sung tabuk compare khlaikan tabuk belai ke advance sung thangka tei kaisa kok angke tabuk chini bisingo kwbangma technician rok tabuk sung tongo chini borok ni bisingo no agi sung kubuni dofaro no depend khlaina nangmani ba kubuni harao thangai kubuni hastero thangai ma khlaina nango tabuk sung chini hawono sung abono sung sunami mano sung chini musung tei chini tam nang chini hukumu tai chini mukumu no sung tisai telang thangnani bagai sung kaham keno tabuk siwi phaire kha bo jagao chini deramung tong mani aborono sung sirir kha samung tang mani bising tike ga ang kha khayo experience sung taibo bangrere ngai chini thani taibo phukjagui phainai chini deramung rok sung nuknai bo jaga deramung rok derai phaijak tumung sungo deramung nukmang tong hungkang kesin thani a deramung no sung serai khlainani bo chini thani lama phukjagui phayo abo haino hukumu rok bo sung bono taibo kusuk sakati sanan thangtani chini agi rogo sung je facilities tongma rok ba chini thani je source of media rok je tongma rok abra agi kri tabuk tongo so sung abono sung taibo kaham ke spread khlaimano like tabuk kaisa YouTube channel o sung kok borok rosamung no tumung sung upload khlaikangka obo worldwide sung pura spread ngui thangpayo just only 1 hour ni bisingo no million viewers worldwide ngui thango obo hai source of media ni jugo sung chini kok borok no ba chini hukum rok no sung tisai ma yang nana ang kha khayo kono bukha thina ni kok kare na belai nangbani kok no hingkai sung wansugui mano sini tiprasar ni thinang sini sikla sikli ro ni thinang hukumu ni thinang sung sawai no phainai hini haino ble bele kan hambai te bisa hain hai sung sini tiprasar sikla sikli ro ni thinang bo jaga o tong abono tui sung koklam salai pinai bele ke hambai